Hari abantu baba bashaka gukorerwa, batakintu na kimwe bashaka guhereza amaboko. Ariko umugore w'ubwenge, umugore ahimbara Imana, umugore abera ikimaze urugo rwiwe, ni umugore atarya indya zo kwa Mikara. Haleluya, haleluya! Nturye indya zo kwa Mikara. Hari ubuzi yuko ataki ibintu byose mengo byo mu rugo rwiwe yabirekeye abakozi, ntamenya ngo ntamenya ngo n'ishuka ryashaje, ntamenya n'ikintu sani yamenetse, ntamenya ikintu na kimwe cyo mu rugo rwiwe, yabihebeye abandi. Ariko umugore Bakunzi ba Holy Canaan TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira, reka tubanze twishire mu biganza vy'Uhoraho. Nje nguhimbaza, Mwami Imana, nifatanije n'ivyaremwe vyose bidahengeshanya kugushima no kugutazira no kuririmba izina ryawe. Natwe, Mwami Imana, nk'abana bawe tuje tugushima, tuje tugutazira, tuje tuvuga ngo uri mwiza kandi ugira neza, uradukunda, uratwitwararika muri vyose. N'uyu mwanya, Mwami Imana, nishyize mu biganza vyawe, ngushira mu biganza na bene data bose twese, ngo uduhezagire kandi uturabe ryiza, wumve ugusenga dusengera imbere yawe uko bukeye n'uko bwije. Hanyuma icubahiro cose n'amashimwe yose aba yawe. Nkaba ndabisenze ndavyizeye ko uvyumvise, mu izina rya Kristo Yesu, amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe uyu munsi ni ijambo rivuga ngo umugore azi gukora, akamenya no gusenga Imana, akizera Imana, abera umugisha urugo rwiwe. Haleluya! Umugore azi gukora, umugore w'ibikorwa, akaba n'umunyamasengesho, ni ukuri Imana imugirira neza, hama akabera umugisha umuryango wiwe. Haleluya! Reka dusome ijambo ry'Imana mu Migani, igice ca gatanu ca mu Migani igice ca 31. Turasoma kuva ku murongo wa 26 dushikane ku murongo wa 31. Haravuga ngo: "Iyo ateranuye akanwa avuga ivy'ubwenge, icagezwe c'ineza kiri ku rurimi rwiwe. Akurikirana ingeso zabo mu rugo rwiwe, kandi ntarya ivyo kurya vy'ukwa Mikara. Abana biwe bava hasi bakamuhezagira, n'umugabo wiwe nawe akamushimagiza. Atari abagore benshi bakora ivyiza, ariko weho ubarusha bose. Akaranga gusa karahendana, n'ubwiza bwo ku rukoba ntaco bumaze. Ariko umugore yubaha Uhoraho niwe ashimwa, aragahabwa ibiva mu maboko yiwe, kandi ibikorwa vyiwe nibimushire hejuru kw'irembo ry'igisagara." Amen. Murumvise umugore w'umukozi. Haleluya! Umugore w'umukozi, umugore yubaha Imana. Haleluya! Hariho ibimuranga. Amen. Hariho ibimuranga. Arangwa no kuvuga neza. Haleluya! Umugore w'umunyamasengesho arazi neza yuko ururimi rwiwe atari urwo ari urwo guhezagira. Ngo iyo ateraneye akanwa avuga, abantu bamutega amatwi, kuko bagira asohora ijambo ry'ubwenge. Haleluya! Abagira asohora ijambo ry'ikimazi. Kubera iki? Ni umugore w'umunyamasengesho, ni umugore yubaha Imana, ni umugore azi ijambo ribi ico rimara n'ijambo ryiza ico rimara. Haleluya! Ijambo ribi rivuna umutima, ijambo ribi rirema ibibi nyene. Erega ijambo ryacu rirarema, kuko Imana yavuze ngo ububasha bwo kurema buri ku rurimi rw'Imana no ku rurimi rwacu. Ijambo rero tuvuga ryose rigira agaciro mu maso ya Satani, rigira n'agaciro mu maso y'Imana. Ijambo ryiza rigira agaciro mu maso y'Imana, n'ijambo ribi rigira agaciro mu maso ya Shetani. Haleluya, haleluya! Ngo iyo ateranuye akanwa avuga iby'ubwenge, ngo icagezwe c'ineza kiri ku rurimi rwiwe. Haleluya! Ivyo bihabwa umugore yatahuye, Yatahuye ubushobozi bw'Imana. Ngo akurikirana ingeso zabo mu rugo rwiwe. Urumva? Aramenya ingeso zabo mu rugo rwiwe, eh? Akamenya ati: "Uyu mwana akwiye gufashwa gutya, uyu mwana akwiye gushigikwa muri ibi, intege nke ziwe ziraha." Bantu b'Imana, ni ukuri ndatera intege umuntu wese, ndatera intege umuntu wese kwiga gukurikirana ingeso, kuraba umwana wese icyo akunda, icyo yanka, aho afise intege nke umutera intege, kuko ivyo narabonye igihe utabikurikiranye bigira ingaruka mbi. Ntumenya n'igihe umwana wawe yapfiriye kubera utakurikiranye ingeso ziwe. Ubonye umwana ahinduye comportement, injira, injira, injira urabe igituma. Ibi ndiko ndabibabwira ko ndabifise ko ikintu kibi, ndabifise ko souvenir mbi. Haleluya! Ndabifise ko souvenir mbi. Ukabona umwana yahindutse, ukagira ngo ukabifata uko, ntubikurikirane. Ntubikurikirane, ariko ukabona umwana ariko arahinduka, menya, ubaze, ugendereze, umenye igituma inyifato y'umwana iriko irahinduka. Mbega habaye? Mbega ntiyoba yahuye n'abagenzi babi bamwigisha ibintu bibi? Haleluya! Kuko hariho abantu bigisha ingene umuntu akwiye kwifata mu gihe ari mu ngeso zitari nziza. Ivyo rero umuntu afise ubwenge bumurikiwe arabimenya. Haleluya! Arabimenya. Ngo kandi ntarye ibyo kurya byo kwa Mikara. Urumva? Hari abantu baba bashaka gukorerwa, bashaka gukorerwa, batakintu na kimwe bashaka guhereza amaboko. Ariko umugore w'ubwenge, umugore ahimbara Imana, umugore abera ikimaze urugo rwiwe, ni umugore atarya indya zo kwa Mikara. Haleluya, haleluya! Nturye indya zo kwa Mikara. Hari ubuzi yuko ataki ibintu byose umengo byo mu rugo rwiwe yabirekeye abakozi, ntamenya ngo ntamenya ngo n'ishuka ryashaje, ntamenya n'ikintu sani yamenetse, ntamenya ikintu na kimwe cyo mu rugo rwiwe, yabihebeye abandi. Ariko umugore w'ubwenge n'umukozi, naho uba uvuye mu bindi byo hanze, uramenya kwinjira mu byawe ukabiraba ko bitunganye. Haleluya! Ukamenya kubitunganya. Haleluya! Kugira ngo ube umva ubere n'akarorero keza abana bawe. Je hariho nk'abantu nitegereza nkavuga: "None nk'uyu muntu umwana we bizogenda gute ejo? Bizogenda gute?" Mbega ni ikihe camwa bariko baramwamurako? Mbega ejo bazoba bameze gute nabo nibagera nk'ahageze? Ega nico gituma abantu b'Imana mubona n'uyu musi ibintu biriko birananirana. Abana barabura ivyitegererezo, barabibura, bakabona mama yerera, bakabona mama avuga nabi, bakabona mama atukana, bakabona mama yumva nta yicaye, nta kintu ahereza intoke. None uyu mwana erega hajyaye umwana ikintu cose kimugize nico yahawe n'abavyeyi, nico yahawe n'abamukikuje. Umwana akiri muto niho yakirira ubuzima bwiwe bw'ejo. None ariko ahabwa iki? Uriko umuha iki? Ejo uzoza kumurondera ko ibyiza kandi atabyo yigeze ahabwa. Ariko umugore w'ubwenge, umugore aruranye, amenya kubera icyitegerereza, amenya kubiba igikenewe mu biwe. Haleluya! Ehe, ngo abana be bava hasi bakamuhezagira. Urumva? Mbega uyu munsi abana bawe boguhezagira? Abana bawe uyu munsi bohagaruka bakavuga ati: "Yo, ndifuza kuba nka mama, ndifuza kuba ati inyifato ya mama, ubwenge bwa mama, ibikorwa vya mama, ndifuza nanjye kuba nkawe." Uyu munsi by'ukuri bohaguruka? Uri kuba bamwe ibyiza, mbega babaye nkawe? Ubona uyu munsi babaye nkawe, wumva woba uri fier, ukavuga ati: "Kabisa." Ndafise abana banezera umutima wanje. Kuko kenshi icyo nabonye, ntimubona n'amaraya ntiyifuza kubyara amaraya. N'amaraya yifuza kubyara umukobwa mwiza azo kubaka urugo rumeze neza. Mugabo utabimubivyemo, nawe azoba maraya. Uwaba uri imborerwa, nawe azoba imborerwa, kuko nibyo wamubivyemo. Haleluya! Ngo abana barahaguruka bakamuhezagira, ngo n'umugabo wiwe nawe akamushimagiza. Ninga ndakubwire, hariho umugabo adafise ikintu na kimwe yo kuvugako ciza kubera ataco ufise, ariko hariho uwundi ashobora guhaguruka mu ikoraniro ry'abantu akavuga ati: "Umugore wanje arakaninahazwa, umugore wanje yagize ibi n'ibi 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 n'ibi, ibintu vyiza." Agahaguruka akabivuga mu ikoraniro ry'abantu. Haleluya! Burya hinge ndababwira, burya intahe nyantahe ntuzoyishingirwa n'abantu bo hanze. Intahe y'ukuri uyishingirwa n'abo mu bantu, uyishingirwa n'abana wabyaye, uyishingirwa n'umugabo yakurongoye, uyishingirwa n'abakozi ukoresha. Haleluya! Aho uyu munsi je kugira mumenye neza uwo ndiwe, jewe nirirwa ndababwira ubutumwa kugira umenye neza uwo ndiwe. Ntuzo aho ngaha aye kuri televiziyo ngaha ariko ndavuga yo nteza kuvuga neza, ariko kugira uze umenye uwo ndiwe neza, ngwino ubaze abo navyaye, ngwino ubaze abo ntunze mu nzu, ngwino ubaze abakozi nkoresha, ngwino ubaze umugabo yandongoye, niho uzomenya neza uwo ndiwe. Haleluya! Wumve ko ari abantu bampezagira, wumve ko ari abantu banshingira intahe, ati ibyo avuga arabikora. Ngwino ubaze abo twirirwana mu mirimo y'Imana, ubabaze uti: "Mbega ameze gute? Mbega afise intahe yihe?" Haleluya! Ngo abana biwe va hasi bakamuhezagira, ngo n'umugabo we nawe akamushimagiza. Haleluya! Ngo ati ngo hari abagore benshi bakora ibyiza, ngo ariko weho ubarusha bose. Hariho umugabo akunda gutera inkuru ngo je mwizuka, ngo naramaze gutanga inkwano yo mwizuka, ngo nzorongora uyu mugore wanje. Urumva bisigura ngo aramunezererewe, N'uwosubira kumubwira ngo atore, yotora uwo nyene. Mbega wewe uyu munsi umugabo wawe ubona yosubira kugutora hamwe yaba hariho chance zo kuvuga ngo dusubire gucagura? Ubona umugabo wawe yosubira kuvuga ati: "Jewe vraiment n'uyu nyene"? Canke n'umwe avuga ati: "Yo, ahubwo nobona ico munkurako"? Imana idufashe. Haleluya, haleluya! Rero ikintu gituma ushimwa, ikintu gituma ugira agaciro, ikintu gituma wubahwa, ni uko uba ikimazi. Rero mpora nkunda kubwira abadamu, ni ukuri hari abadamu bataryoshe, bataryoshe. Uramuraba ingene asa, ingene yifata, urinjira mu nzu ukaraba ingene hasa, waraba abana be uko bameze, waraba umugabo wiwe, ugasanga nta kintu na kimwe cyo gushimwa kiriya. Akaranga gusa karahendana, n'ubwiza bwo ku rukoba ngo ntaco bumaze. Mwumvise akaranga? Hariho abagore n'ukuri b'ibishongore, yeye, ubabona bashokoje, ubabona bambaye karato, agapantaro basobetse, ubona ari ibitangaza, ariko winjira ukaraba inyifato yabo, imvugo yabo, ingendo yabo, ukabona nta gaciro na gakeyi bafise, nta gaciro na gakeyi bafise. Ugomba wese arasifura bakajyana iyo bajyana. Ntiyiyubahiriza ubwiwe, ntiyubahiriza urugo umugabo we, ntiyubahiriza abana biwe. Akaranga gusa karahendana, ubwiza bwo ku rugo burahendana, ariko twarabonye nejo ko ubwiza bwo mu mutima nibwo bukomeye. Haleluya! Inyifato y'umuntu niyo ikomeye. Ngo ariko umugore yubaha Uhoraho niwe ashima. Mwavyumvise? Umugore yubaha Uhoraho niwe ashima, kuko amenya igikwiye gukorwa n'ikidakwiye gukorwa. Haleluya! Kuko yubaha Imana. Haleluya! Kuko arongorwa n'ivyagezwe vy'Uhoraho, abirimbura ku murango no mw'ijoro. Amen! Amenya ingaruka y'ikibi cose akoze n'iciza cose akoze, amenya ingaruka. Erega hariho n'ubutazi ko ibyo ariko arakora bizogira ingaruka mu buzima bwabo ariko aravyara. Hari utabizi kubera atazi, ntabirimburako, nta bwenge bumurikiwe afise butuma bumwereka ngo iyo nyifato ufise nawe uri kujana mu mahonero. Agira ngo ni ukugira aha, ariko iraha rijana mu mahonero, rijana mu gahinda n'umubabaro. Ariko umugore yubaha Uhoraho, haleluya, amenya igikwiriye gukorwa n'ikidakwiriye gukorwa. Amen. Ngo aragahabwa ibiva mu maboko yiwe. Urumva, ibiva mu maboko yiwe nibyo bituma yubahwa. Mwumvise ko ari umugore w'ibikorwa, ntaryamira, abyuka kare, haleluya, arakora, si kinebwe, ni umunyamwete. N'Imana nayo iguma imurikura ubwenge bwe, akamenya icyo akwiye gukora, akamenya igishobora guteza imbere urugo rwiwe. Haleluya, haleluya. Ngo kandi ibikorwa vyiwe bimushire hejuru ku irembo ry'igisagara. Haleluya. Umugore adakenye, Umugore adakenye, umugore w'umwete, umugore w'ishaka arubahwa. Ega n'umugabo wawe arakubaha kubera hari ico uzana. Haleluya. N'abana barakubaha kuko hari ico ubaha. Ivyo vyose rero ni umugabane w'abizeye Umwami. Umwami ijambo ryiwe riravuga ngo nzohezagira imirimo y'intoki zanyu. Niwayishira ku mutima ukayubaha, nayo izokubahisha. Imana yo mw'ijuru ibaha umugisha. Mana Data rugira vyose uri mw'ijuru, shimwa kubw'ijambo ryawe. Mana, shimwa kubw'ijambo ryawe, kuko ari ukuri, kandi ijambo ryawe riramurika, ijambo ryawe rirasiza, ijambo ryawe ririgisha, ijambo ryawe rirakomeza. Ese icompa, Mwami Imana, abadamu bose bakagira umwete wo kuribamwe no kuririmbura, bakakwizera kandi bakaguhungirako, kuko ari wewe buhungiro twahawe, ni wewe mahoro twahawe, ni wewe gakiza kacu, ni wewe mutabazi wacu. Urakoze wa Mana we, icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe. Nkaba ndabisenze ndabyizeye ko ubyumvise, mu izina rya Kristo Yesu, amen, amen. Mugire umunsi mwiza, mwaraheze.